mor gyffroes fyny pan mynd ar daith y gwmpas Cymru am y tro cyntaf yn cael cyfarfod yn cynulleid Gwlad Gwynedd yn Wynedd. Dyma cynhyrchiad cyntaf Os Nad Nawr, a mae cael gweithio hefo arbenigedd cwmni fel Theatr Genedlaethol Cymru yn ffantastig I ni. Wel, beth yw yn y bôn yw monolog Asyn. So Asyn sydd yn meddwl bod hi'n yn berson. So mae fe'n cyrraedd cymeriad diddorol. Cymryd ar daith o darganfod ei hunan a darganfod ochr yn ei feilaidd hi ei hunan. Mae'n amlwg bod hi'n rhywbeth yma ni fel amlwg sy'n mor berffaith oherwydd dwi'n anifail anwes par ectolons. Wel mae'r drama'n codi o'r sefyllfa Cymru, sefyllfa gwleidyddol Cymru hyn o bryd. Lot o bethau newid, y referendwm dros annibyniaeth yn yr Alban I ddechrau, a wedyn Diolwyr, felly Iwerddon, y gogledd yr de, yn ymuno ac yn y blaen, a ble mae hynny yn gadael Cymru. So, rydych yn moyn i'r theatr, bod y theatr bod yn rhan o'r ddail o'r cyn, beth sydd gyda theatr I gyfrannu at hyn. Dwi'n meddwl ni'n ysu I weld o'r beth sy'n dod ni'n ysu am gynhyrchiad, dyn ni'n ysu am theatr. Mae yna gerddoriaeth byw, mae'r cerddorion yn ffantastig, mae'n chwarae yn byw yn rhan o'r drama. Mae o'n hwyliog, ond mae o hefyd yn brofoclyd, wedyn mae yna ddigon yma, ddigon o waith meddwl, mwynhad hefyd, mae yna rhywbeth I bawb yn y drama.